Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Faqala ta'ala, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa anna hadza sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabilih. Dzalikum wassakum bihi la'allakum tattaqun. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, usikum bi ashabi, summa alladzina yalunahum, summa alladzina yalunahum. Alaikum bil jama'ah wa iyyakum wal firqah, fa inna syaitan ma'al wahid wa huwa minal itsnaini ab'ad. Man arada bahbuhatal jannah falyulzimil jama'ah. Alaikum bil jama'ah wa man syadzza syadzza finnar. Sadaqallah wa sadaqa rasulih. Ya hadirin hadirat kaum muslimin muslimat yang dirahmati Allah, alhamdulillah. Puji syukur tapada bareng-bareng sampeang uleq natif Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si masih nyade ita berbagai macam nikmatna, sehingga malik leq jelo sine mu ita pada bareng-bareng bermuzakarah. Jemaah sekalian, walaupun pada jelo sine bareng jelo suah liwat, ya, pada-pada arane jelo Rebu, laguq sesungguhne araq perbedaanne, nggih. Ita leq Rebu sine wah tame leq bulan Zulhijjah. Si julu ita masih leq bulan Zulqa'dah. Nengke ita leq bulan Zulhijjah, insyaallah ita leq jelo sine tame leq kisaran tanggal 6 bulan Zulhijjah. Karena pemerintah te sine netepang tanggal 1 Zulhijjah leq jelo Jumat. Berarti tapada gin hari raya leq jelo Ahad. Ya, tetepan dengan pemerintah. Jadi, ita leq jelo sine wah leq tanggal 6 bulan Zulhijjah. Karengan beberapa hari, ya, gin tame leq puncak haji adalah wukuf leq Padang Arafah. Jadi, ita syukur tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala, tame ita leq sepaparane leq bulan terakhir bulan haji, yaitu bulan Zulhijjah. Tepatne jelo sine ita wah leq kisaran tanggal 6 bulan Zulhijjah. Si keduane, selawat dan salam semoga tetap tercurahkan tipaq Rasulna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si ngajar ita, si bimbing ita berbagai macam bimbingan dan pengajaran dalam beragama. Para hadirin hadirat yang dirahmati Allah, jadi terus teingetang diriq te, peringatan di dalam kitab suci Al-Quran. Apa yang firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Laqad zara'na li jahannama katsiran minal jinni wal insi." Jadi ayat sine yang badaq ita bahwa kebanyakan, sungguh, ya, ngadukot, laqad, ngene sungguh kebanyakan dengan isi neraka jahanam. Ya, kebanyakan dengan isi neraka jahanam sine minal jinni wal insi. Dengan golongan jin kance golongan manusia. Ya, ya, paran lueqne ngene bahasa Al-Quran noh. Ya, yaitu apa? Tame leq neraka jahanam. Ya, kumbeqne, lahum qulubun la yafqahuna biha. Karena sadeqku yang firman Allah, ate laguq ndeqne kedung renungang ayat-ayat Allah. Ya, kulub artine ate. Ya, sadeqku ya ate, laguq la yafqahuna biha, ndeqne paham-paham. Mare bahasene, ndeqne ngerti-ngerti, ya, ndeqne kadu memahami tanda-tanda Allah, ayat-ayat Allah. Walahum a'yunun la yubsiruna biha, sadeqku ya penggitaq, mare bahasa kasar no ain mata. Ya, sadeqku ya mata, mare bahasa kasarne, la yubsiruna biha, laguq ndeqne kadu nggitaq ayat-ayat Allah. Ya. Lain doang sade kuwi ate, lain doang pikiranne. Gambar bahasa ndi, lain doang angen-angenne. Sade ku ya penggitaq, lain doang gitaqne. Ya, lain doang gitaqne, ndeqne gitaq ayat-ayat Allah. Walahum adzan la yasma'una biha, sade ku ya uzun. Azan, uzun artinya telinga. Ya, sade ku ya telinga. Angkane selapuq te tenungang ayatne ndaq teken leq ayat no, ya. Sadene siq Allah ate tepada perhatiang ayat-ayat Allah. Rasayang ya, apa te ayat tanda-tanda keberadaan Allah. Sadene te siq Allah penggitaq, tepada gitaq tanda-tanda keberadaan Allah. Sadene ite pada telinga, ngena nyebut ya, tepada kadu dengar ayat-ayat, ndaq nomor ayat, ngena lahum azan la yasma'una biha, sade ku ya telinga. Sade ku ya pendengaran, laguq ndeqne kadu dengar ayat-ayat Allah. Dengan Al-Quran badaq ite ulaika kal an'am. Lamun araq manusia, lamun araq dengan ngene modelne, sadene ate ndeqne ngadu merhatiang ayat Allah, sadene penggitaq ndeqne gitaq ayat-ayat Allah, sadene pendengar ndeq dengar ayat Allah, ulaika kal an'am. Ya, mereka sine persis mere an'am. Apa te an'am? Hewan-hewan besar. Apa hewan besar memere sempijaran mere besin. Ya. Ya, pada ulaika kal an'am. Ya, persis mere hewan besar sempi. Sempine bedoe ate. Bedoe ya. Ya, laguq ndeqne bau tipaq apa merhatiang ayat-ayat, sadene ke sempine dah mate. Doe. Ya, sadene telinga, sadene masih siq Allah. Ya. Laguq apa? Atene ndeqne bau sampe memahami ayat-ayat Allah. Penggitaqne pun ndeqne gitaq ayat-ayat Allah. Ya, akan bandinganne siq Allah dalam Al-Quran, lamun araq ite manusia, sadene ate ndeq tekadu memahami ayat Allah, sadene te penggitaq ndeq tegitaq ayat Allah, sadene pendengar ndeq tedengarang ayat Allah, ulaika kal an'am, sai-sai ngene modelne mere hewan. Ya, al-an'am pada ya, mohon maaf, mere sempi, koh ngenus ngana Al-Quran noh, ya. Ulaika kal an'am, bahkan apa? Bal hum adallu, bahkan lebih sesat lengan hewan. Wajar sempino, wajar jarano ndeqne merhatiang ayat Allah karena ia hewan. Gairu natik, si luar biasa adalah si ndeqne wajar manusia sadene kelebihan ate siq Allah, laguq ndeqne memahami ayat Allah. Yang pernah bal hum adallu, bahkan mun araq manusia ngeno moderne lebih sesat ya lengan an'am no. Ya kumbekne, ulaika humul ghafilun, karena ia lale, ia lengah. Apa ngelengahang ite ya belueq ya kehidupan dunia ya, syaitan alaihi laknat ya lueq gati. Yang pernah ulaika nyebut ya, ulaika humul ghafilun, karena mereka sino ya lengah. Karena mereka sino ya lale. Nah, lawanan lale sino selalu ite jaga, selalu ite ingat uleqne tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kan dalam hal sini ba, peringatan Al-Quran sini tepada manfaatang alat sadene siq Allah. Alat zahir arane panca indra zahir. Alat batin panca indra batin. Atene ling ulama bedoe ya masih penglihatan. Bedoe ya masih pendengaran. Ya, lamun si nyata gitaqne ini si gitaq te panca indra nuh, ndih. Ya, atene masih ngeno, masih ndah. Ya, katene tepada manfaatang ya. Lamun teperhatiang firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, akenda ndah teketemu leq sifat sebutne al-an'am, yaitu hewan-hewan besar. Termasuk si teperhatiang, karena ite leq bulan Zulhijjah, paling tidak dua tene jemaah sekalian, si tepada perhatiang. Tengacu leq firman Allah, ya, ayat si kedua, Quran surat Al-Kautsar, "Fasalli li rabbika wanhar." Ini tingetang deh. "Fasalli li rabbika wanhar," tepada sembahyang. Te pada sembahyang apa kenana? Sembahyang hari raya Idul Adha. Lamun jemaq hari raya Idul Adha. Ya, lamun apa arane leq tanggal 1 Syawal hari raya Idul Fitri. Ya, laguq ini mesti diinget suruqne si Nabi dengan Hafsah, Siti Hafsah apa ngene Nabi ndeq nuah ninggalang salah satune al-asyara. Apa al-asyara? Mau puasa leq 10 pertama bulan Zulhijjah. Ya, mau ida puasa leq 10 pertama bulan Zulhijjah. Ya, te mau mana-mana tene laun leq tanggal 9. Nah, silakan wah syukur lamun de mau puasa dengan tanggal 1 rubin leq jelo Jumat. Lamun de puasa 9 jelo berarti nengke puasa keenam. Ya, puasa si keenam. Nggih. Engkan tiang hargai dengan puasa, mohon maaf, beru tene ndeq tiang nyu anu tene nggih, karena hormatin dengan si berpuasa nuh. Ya, tene dalam artian apa? Al-asyara 10 pertama. Mendeq lun Jumat, Sabtu. Karena lamun tegita ya, Jumat Sabtu no Jumat Tarwiyah, lamun le Sabtu Arafah. Lamun le Ahad no coba ndaq ke puasa ndeq tekanggo puasa tu. Karena kita pada hari raya. Ini bahasan teh. Ya, ini ndaq terlupa tene. Ya, as-salat tene salat Idul Adha dalilne fasalli li rabbika wanhar. De pada sembahyang bareng te pada bekurban. Tentang sembahyang Idul Adha sine keterangan dengan sahabat Bara, sami'tu Nabi sallallahu alaihi wasallam yakhtub. Aku dengar Nabi berkhutbah, apa khutbah Nabi ne, faqala inna awwala ma mabda'u min yaumina hadza an nusalli. Si pertama kali te pada gawe leq jelo sine. Yaumina atau jelo sine tanggal 10 bulan Zulhijjah. An nusalli ngene te pada sembahyang. Ndaq ndeq te sembahyang Idul Adha. Ndaq teremehang ya. Ndaq tenang kan masih sunat. Itu leq mazhab Syafi'i memang sunat. Lamun leq mazhab Hambali wajib pino karena Nabi ndeq nuah ninggalang hari raya riwayat. Ya, ndeq nuah ninggalang hari raya nuh. Ya, kan nyebut ya, si pertama kita gawe adalah sembahyang. Summa raja'a fanahara, setelah te selesai ngene, terus te bareng-bareng ngorban. Sai-sai ngorban, si ndeq neman hari raya, maka ia sembelihan biasa. Ndeq naran kurban. Walaupun ia nyembelih leq tanggal 10 bulan Zulhijjah. Ya. Kami sembahyang Nabi. Sembahyang apa? Karena sembahyang Idul Adha. Setelah nesina summa raja'u fananhar. Terus kami uleq, selesai sembahyang Idul Adha, terus kami ngurban. Nanhar artinya kami. Anhar, nahar artinya kurban. Makanya yaumun nahri sino jelo ente mulai pada ngurban. Faman fa'ala faqad asaba sunnatana, sai-sai gawe ya. Gawe ne sembahyang Idul Adha, gawe ne kurban sino, asaba sunnatana, sesungguhnya yang gawe sunnah kami. Yang gawe cara kami, nah, ini nyebut ya. Nggih. Maka ndaq ke ngorban doang laguq ndeq ne sembahyang. Sembahyang. Ya. Ketika te pada sembahyang Idul Adha, Nabi ente ngeno ya. Ya sembahyang hari raya Idul Adha, terus kami turun ngena fananhar, terus kami ngurban. Faman nyebut ya si Nabi fa'ala faqad asaba sunnatana, sai-sai gawe cara sine, berarti yang gawe cara kami sine. No cara dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dan bahkan sebutnya ya dalam keterangan selain Nabi sino yakhruju yaumul adha il musalli fa awwalu syai'in yabda'u bihi salat. Nabi ente sugul tipa Idul Adha ilal musalla. Taoqne sembahyang Nabi ente. Taoqne sembahyang hari raya Idul Adha. Fa awwalu syai'in ya ba'dahu yabda'u bihi, si pertama kali gawene si Nabi as-salat. Kan hari raya Idul Adha maupun hari raya Idul Fitri beda ya kance Jumat. Lamun Jumat sine khutbah julu ampoq sembahyang. Lamun Idul Adha sine apa julu? Sembahyang julu ampoq ne berkhutbah. Ya, ndaq balik-balik ndih. Nah, mun balik ya kenane bid'ah sine, ya balik-balik ndeq noh gawe. Ya siq Nabi. Ya araq ngeno. Ya, Nabi leq Idul Adha sine sembahyang ya ampoq ne berkhutbah. Lamun leq Jumat, khutbah julu ampoq sembahyang. Sai-sai Idul Adha, khutbah julu ampoq ne sembahyang, ine mengada-ada. "Man ahdasa fi amrina hadza ma laisa minhu fahuwa raddun." Sai-sai gawe ya sesuatu siq mengada-ada, maka tolakne siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setelah selesai, kenapa yuqimu famuqabilan nas wan nasu julusan. Waktu ente Nabi selesai sembahyang, nah, langsung ye buteng. Dene maksudne berkhutbah. Ye ngumbe saatne sine, wan nasu julusan ala sufufihim, selapuq sahabatne tokol leq sopne. Sop dengerang apa siq sampeangne siq Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faya'zamuhum wa ya'muruhum fa in kana yuridu ay yaqta ba'san. Sampeangne materi khutbah. Kan potang nang ite ngaji masih ndah. Ndih, ndaq ndeq dengar khutbah Idul Fitri maupun khutbah Idul Adha. Lamun dengan siq ahli khutbah, beda khutbah. Ndaq ke khutbah Idul Adha, sun puasa Ramadan, bahasne salah. Ndih, siq berkenaan dengan Idul Adha, dorongan Idul Adha, ino materi khutbah. Nah, kajian dengan khutbah, beda khutbah Idul Fitri kanca Idul Adha. Kan Nabi ente ketika ne berkhutbah sine, apa jane sine sampeang, ngene masa ngene perang, perang. Perjuangan kan. Kadang-kadang kaitangne ya kanca perjuangan lengan Nabi Ibrahim, perjuangan lengan Siti Hajar, perjuangan lengan Nabi Ismail alaihissalam. Deh. Dene, lesi pertama tentang Idul Adha sine, tata carante gawe ya sine. Pertama, apa carane sembahyang julu ampoq berkhutbah. Apa kenane selapuq te siq hadir, jemaah Idul Adha, ne bueq kegiatan Idul Adha ne, ne sampe selesai khutbah ne ampoq tetinggalang tempat ibadah ne. Ndak hanya sembahyang-bahyang penulik. Nah, ngono ndih. Dengerang ya, khutbah siq sampeangne siq para khotib te leq masing-masing tempat te jemaah. No, nah lengkap ya. Bila perlu sampe te pada selesai apa aranne khutbah, terus te pada berjabatan tangan saling maaf memaafkan. Ndaq tetinggalang ya sine. Ndih kena wah araq jarak tuh antara Syawal, Zulqa'dah kance Zulhijjah. Namun te kita ini walaupun tuah saling maafan rubin ba araq doang kekeliruan tuah sebulan lebih ampoq tetame leq Idul Adha. Ngumbe adab-adab te Idul Adha, jelas pertama temandi. Si keduane tengedu pakaian si tanggep paling bagus. Ndaq ne biasa-biasa. Ya. Misalne ide ngadu sembahyang berjamaah, ino kadu nda, lamun dah hari raya Idul Adha beda. Ne bagusan, ya. No, pertama mandi, si kedua ne bagusan tekedu. Ndih. Ya, pakaian te ne bagusan. Terus apa ndah? Ndaq lupaq wangi-wangian. Kumbe ne karena ite lueq. Ndaq ne ketempuan bau, apa ne, bau ndaur te doang. Nah, kira ngono, ya. Karena ite lueq, apalagi gin te sembahyang berjamaah. Ya, ulama, lamun te sembahyang berjamaah ne, ndaq tengelorang apa aranne bawang mata, kadang-kadang dengan sungkak, meraba sebagainya. Kenu kadang-kadang dengan dah ndeqne bau ngaduk ya, ya, yang te pada ngelorang ya, ampe deketen ne bau pernah hilang khusukne, sai salah ite no. Yang pernah makruhan, ndeqne haram, makruhan ne, ndih. Kan dengan demikian juga ketika hari raya no, ya, suruq teng mangdu pakaian te si terbaik, sampun te pada harum-harum, intine te pada mandi. Dalam hal mandi sine, deng ulama fikih nyebut ya, 17 te mandi sine sunat mandi. Pertama sine guslul Jumat sunat mandi. Leq mandi leq jelo, al-idaini sunat mandi leq dua hari raya. Idul Fitri kanca Idul Adha. Terus leq istisqa, sembahyang endang hujan, sunat tepade mandi. Wal khusuf, lamun gerhana bulan, sunat temandi. Wal kusuf, gerhana matahari, sunat temandi. Wal ghuslu min ghaslil mayit, dengan siq mandiang dengan mate. Ya, nare ibu-ibu tiang girang mandiang dengan mate, ule-ule de mandiang sunat de pade mandi. Ndeqne wajib, sunat de pade mandi. Ndiq wal kafir iza aslama, dengan si mualaf kafir ampoq netema Islam, sunat ne mandi. Wal majnun, dengan gila. Jeraq gila sunat ne mandi. Wa mughma alaihi, dengan si mokpok. Tao mokpok? Ya, lamun jeraq mokpok ne sunat ne mandi. Wal ghuslu indal ihram, ne laun dengan si laun Mekah. Ndih, ketika ne ngadu pakaian ihram ne sunat ne mandi. Duhulul Makkah, netema leq tipaq Mekah sunat ne mandi. Wukuf leq Arafah sunat ne mandi. Lah ilah kenyekan dengan bersiap-siap wah ini teme leq Arafah. Nah, bersiap-siap wah ini ndih puncak lengan ibadah haji. Wukuf leq Arafah sunat ne mandi. Wal mabit bi Muzdalifah, ketika ne nginep leq Muzdalifah dengan ngemah sunat ne mandi. Waramyu, ketika ne pete ramyu melempar. Melempar tiga jamarah. Ya, jamratul ula, wusta, kanca jumrah aqabah ne sunat ne mandi. Wat tawaf, ketika ginte tawaf sunat ne mandi. Sa'i sunat ne mandi. Dit ketika teteme leq Madinah Al Munawwarah sunat tepade, termasuk dua hari raya. Ndih, hari raya Idul Fitri kanca hari raya Idul Adha sunat tepade mandi. Ya, kumbene ya ake tebersih, te menghadap Tuhan. Ya, kumbene ndah, ya ba ake ne dengan dekete nikmat ya ndeq ne terganggu isiq te. Ini, ndih, ini harus kita perhatian. Si keduane ahya, teidupang malemne. Jemaq malem Ahad ne idupang ya. Kan tengenang idup, ya mate ke malem ne mate. Lamun ndeq te zikir, lamun ndeq te istighfar, lamun ndeq te solat, lamun ndeq te ibadah, malem tanggal 10 sine mate aranne. Yang pernah keteranganne sine nyebut ya, suruqne ite ngidupang malem tanggal 10 bulan Zulhijjah. Sembahyang, takbir, tahmid, merebesene takbiran. Sebenarne yen tebiasayang ya, merangkat sekaline Jumat si rubine mulai te takbiran. Takbiran, aku biasante te takbiran sine be mulai leq malem tanggal 10 takbiran. Ndih, padahal keterangan sine suruqne te aksiru sejak tanggal 1 Zulhijjah ne silakan takbiran leq pasar-pasar ngene, leq bangket-bangket ngene nyebut ya. Laguq biasayang te, tao takbiran ne biasane jemaq te hari raya nengke. Laguq lamun mulai Idul Adha ne sampai hari tasyrik takbiran. Ya, sampai leq hari tasyrik tanggal 13 bulan Zulhijjah. Lamun hari raya Fitri, ya selesai, selesai. Ya, selesai takbiran te sing nang Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Ya, selesai, selesai wah ya. Laguq lamun leq Idul Adha ne sampai hari tasyrik. Ini sebenarnya lebaran beleq ini, ya. Beleq, ndih. Laguq ite tene Idul Fitri ne beleq, ndih. Idul Fitri ne beleq, Idul Adha ne kurang ya. Sebenarnya Idul Adha ne hari raya beleq, ndih. Hari raya beleq setaranin ya Idul Adha. Nah, laguq mentegi taq ya lebih gregetan Idul Fitri ketimbang Idul Adha. Ya kumbe nah, ya mungkin pengaruh puasa Ramadan ruan. Laguq insyaallah lamun te puasa 10 jelo, ternyata puasa 10 jelo ja sang insyaallah bagus serek nah ya ruana puasa apa rana hari raya Idul Adha no. Ente nah Idul Adha, wah ida beli kelambi baru nengke. Nah, ndih, gak fitri doang tu kelambi baru. Ha? Ndih. Kan jemaah di hari raya ne coba. Nah, apa ne bagusan kelambi nu. Mesti ndih ketika tepada taek untuk hari raya Idul Adha. Jadi ketika tehidupang malam ne sine keteranganne khamsu layalin la turaddu fiha nyebut dakwah. Lima malam. Sabda Nabi, sai-sai bedoa, ndeqne tetolak doane siq Allah. Pertama, awwalu lailatin min Rajaba. Tebedoa leq tanggal 1 bulan Rajab, malemne. Lamun tebedoa tene, ndeq daging tolak doante. Wa lailatan nisfi min Sya'bana, tepada bedoa leq tanggal 15 Sya'ban. Taranin nisfu Sya'ban. Lima malam ini keterangan Nabi, sai-sai bedoa, ndeq negin tetolak doane sinum. Pertama, malam pertama leq bulan Rajab, masih suwe ne, ndih. Si keduane sine, malam tanggal 15 bulan Sya'ban. Taranin ye nisfu Sya'ban. Medah ye wa lailatal Jum'ati, bareng leq malam Jumat. Bedah ye wa lailatanal idaini, malam dua hari raya, Idul Fitri kanca Idul Adha. Makan duit site ibadah, ya, leq berapa, leq tanggal 10 itu kelemahannya, ndih. Duit site tene mete pada bedoa ngena, ndeq negin tertolak doa nu. Ya, karena keterangan nyebut ya, araq ya waktune bagus tebedoa, tempat tebedoa si mustajab. Araq sahabat Abu Umamah aranne, apa kena qila ya Rasulullah? Beketuan ya wahai Rasulullah, ai ad-du'a asma. Mere basante ya Rasulullah, si mbe toq tiang bedoa paling terdengar doante siq Allah. Waktune ini, ya. Nabi bersabda, "Jauful lailil akhir wa duburis salawatil maktubah." Mun de mele terdengar doante siq Allah, sabda Nabi, de bedoa leq waktu tengah malam. Selesai sembahyang tahajud. Si keduane sine wa duburis salawatil maktubah, te bedoa setelah teselesai sembahyang si lima waktu. Ini paling terdengar siq Allah. Ya, sembada ite adalah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yang sahabat Abu Umamah ngenang, si mbe doa paling terdengar siq Allah, jawabne si Nabi, pertama leq akhir malam, setelah daripada selesai sembahyang tahajud. Si keduane sine adalah ketika tengumbarane selesai sembahyang si lima waktu. Kandang Al-Quran, "Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum." Sai-sai de pada bedoa, gin kuterima doande. Laguq ini araq seorang ulama tasawuf, aranne Ibrahim Al-A'dham aran. Si aranne Ibrahim Al-A'dham. Yang mikirang ayatne, "Ud'uni astajib lakum." Lamun de pada bedoa, leq Al-Quran, firman Allah, kuterima ye leq Allah. Laguq lueq dengan ngeluh. Dengar napa ngena? Sang sereng ku bedoa, ndeq wah nerima ye ngena. Hah? Ibu-ibu araq nong kada? Araq kide bedoa, doande diterima siq Allah. Araq kide ngenong kada. Sereng te bedoa, ndeq wah nerima ye ngena. Eh? Ya dengarne siapa si ulama sufi Ibrahim bil A'dham aran. Ya, ketika Al-Quran ngenang, "Ud'uni astajib lakum." Lamun de pada bedoa, kuterima ngena. Laguq lueq de dengarne, piran kendih neterima doante siq Allah ngena. Jadi yakin terima doane siq Allah. Sehingga apa? 10 penjelasan dengan Ibrahim bil A'dham, penyebab doa sine ndeq teterima siq Allah. Mbe si 10 no? Pertama, araftumullah walam tu'iddu haqqahu. Parane diq nenaoq Allah, laguq ndeqne taoq hak Allah. Ini dua. Araftumullah walam tu'iddu haqqahu. Parane diq nengenal Allah, laguq ndeqne taoq hak-hak Allah. Hak Allah ne tesuciang. Ya penyebabne doa dengan ndeq teterima siq Allah ngena. Nyebut ya, siapa yang merasa ndeq teterima siq Allah? Ya kumbeqne karena 10 hal. Di antarane araftumullah walam tu'iddu haqqahu, parane diq nenaoq Allah, laguq ndeqne taoq hak-hak Allah nun. Si kedua, idda'aitum hubba Rasulillah wa taraktum sunnatahu. Parane ndeqne nurut sunnah Nabi, parane ndeqne nurut Nabi, laguq tinggalang ne care Nabi. Leq antarane, lueq dengan bedoe. Padahal suruqne lamun de pade bedoe, khadwa mankibaik, angkat iman de. Araq dengan bedoe ngono carene. Ene merase ndeq teterima doene siq Allah. Ene araq dengan care pade bedoe nang kada. Situ rudah. Hah? Jadi care Nabi no nangkat iman de, khadwa mankibaik. Apa te khadwa mankibaik? Ne sejajar kance pundak de. Nyampun nah, idda'aitum hubba Rasulillah. Parane ndeq nurut Rasul. Nengke sekecil-kecil dengan tenurut Rasul. Sunnah nanti. Nanti anjir rere-rere dang kita. Kumi apa tiang rere-rere? No, maksud tiang no ilmune kurang, pengetahuanne kurang. Ya, belamun gurune sang niniq, ngono kan. Laguq iya apa? Ailah, ndeq ruan-ruan mera dengan mualaf, wah, maran diriqne nurut sunnah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Memang mule ye gintanu care Nabi no, maka mera bahasane, "Idda'aitum hubba Rasulillah wa taraktum sunnatahu." Apa artine? Parane diriqne ngikuti cinta leq Rasul, laguq tinggalangne care Rasul. Mara misal doe, suruqne siq Nabi sine, angkat imante ketika te pade bedoe. Kemudian angkat imante sine bare, ndaq kesalahang neneq no, merase ite ndeq teterima doante siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena ite ninggalang care siq ajarne siq Rasulillah. Kesuruqne lamun te bedoe, apa Nabi tamjidi rabbik, nanya mah. De pade baca bismillah, terus de baca hamdalah, ngene? Ampa de baca selawat. Araq dengan bedoe, langsung ngendeng, mah, ye ninggalang care. Dengan si bedoe no ngangkat imane, baca bismillah, baca hamdalah, baca selawat, beruq ngenang ke endeng apa side pade endeng. Lueq dengan minta perhatian, ye bedoe, langsung endeng. Ini bede pembuka. Ini mera bahasa, mun tegambarang, lu ndeq nepas, ndeq. Mun tegambarang ka kadang-kadang, mun tengendeng, no, apa alasan tengendeng, kan? Mulai tenyampeang juru ampuq tengendeng. Ini tiba-tiba tengendeng langsung, nah, ini penyebab. Yang paling Ibrahim Adham no, parane diriqne cinta Rasul, laguq tinggalangne care Rasul. Qara'tumul Qur'an walam ta'malu bih. Yang baca Quran, laguq ndeqne gawe Al-Quran. Ini leng sai, ini laguq ndeq leng Nabi ndih. Ini leng seorang ulama tasawuf, arane Ibrahim Al-A'dham. 10 sebabne dengan seno merase ndeqne teterima doene siq Allah. Parane ndeq ngenal Allah, laguq ndeq gatoq hak Allah. Parane cinte Nabi, laguq ndeq turut care Nabi. Si ketelune baca Quran, laguq ndeqne amalang ye. Si keempatne sine, akaltu ni'mata rabbikum walam tasykurulah. Sadeqne nikmat siq Allah, laguq ndeq nuah besedekah. Ndeq nuah besyukur, mara bahasene. Ye ngelorang nikmat Allah, dang esaq-esaqne. Walam tasykurulah, laguq ndeqne tao berterima kasih. Si kelimene sine, parane setan sine musuh. Wa ata'tumuh, laguq patine doang setan noh. Entan beketuan sahabat teke setan atau musuh? Hah? Hah? Coba beketuan ibu-ibu, setan no sahabat atau musuh? Agame ndeqne nyuruq ite batu te jari musuh te ndeq. Sejelas-jelas Al-Quran, suruqne ite siq Allah musuhin setan no. Ya. Aduwwun mubin, setan no nyate musuhn dengan. Laguq araq dengan hambe no, si musuhn te setan, laguq ikutin. Apa kenane? Dia besual-sual doang. Araq ide besual? Mun de besual no, ite ngikuti kakak setan. Bendah ya. Rere, Nabi rere, laguq leng keterangan, sai-sai rere, ketempuan, mohon maaf, ketempuan, apa arane, tunggak elaq mara base kasarne. Yadhakus syaitan fi jaufih, setan no kakak dah rere. Kakak rere setan, berlebih-lebihan. Nggih. Ini penyebab gumbeqne pedoen ndeq teterima siq Allah. Idda'aitum dukhulal jannah walam ta'malu bih. Ye ngenang merene tame surga. Laguq ndeq negawe pegawean surga. Ngaji sine pegawean, sembahyang pegawean surga. Pegawean surga doang ini, ya. Jadi pegawean surga. Yang te sembahyang surga. Yang te puase surga. Yang te ngaji surga. Walam ta'malu bih, laguq ndeq negawe ye pegawean surga nu. Ini penyebab dengan seno merase ndeq ne teterima doane siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idda'aitum an-najata minan nar wa ramaitum anfusakum ilaiha. Ye ngenang akene jauq lengan nerake. Misalnya, assalamualaikum apa ngena? Assalamualaikum berkiri, Allahumma inni a'udzubika min sakhatika wan nar. Eh, Neneq ngena, kaji berlindung kepada Engkau ya Allah ngena, lengan api nerake. Laguq ye ngelemparang diri. Nah. Be lemparang diri ne, bie panas-panas doang api ne. Kangge tande ngaji leq ndih, simberan api panas ne. Sok ne panas api wae. Eh? Ngetang eno, panas, be panas ne, gitaq ngeno, ate ne lindoang panas api doang eno. Padahal sebutne siq ulama sufi ne, ye ngaku diriqne gine jauq lengan api nerake, laguq ye namang diriqne tun. Kan tiang endeng ba tenang-tenang. Ndih, sebuah tulisan sering tiang bace leq bembe tempat araq ngenang kepada bahagia, kepada tenang. Ya, kenal Quran ngenang, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannah." Piaq diri te jari dengan tenang. Jiwa yang tenang. Ndaq sekali ne panas, mun panas ya, wah, ndaraq tadah, wah. Ndih, ndaraq tadah apa mun panas. Panas sino api. Ya, bahasa Arab an-nar ngene. Api neraka. Diri te lamun panas sino wah, piaq atinte, jiwante jari tenang. Apalagi naraq dengan ngene-ngene ite, ampun te senyum, ampun te lain luar biasa wah ini. Luar biasa wah ini. Aku lamun naraq dengan goda ite, panas ite mah. Ini bahaya wah ini, ndih. Panas ya. Paham dong kan ini? Jadi dengan sing ngene ini, yang pun merasa apa? Yang pun merasa ndeq ne terima doane siq Allah. Sai ngenang ngene ulama tasawuf lagune. Siq aranne Ibrahim Al-A'dham. Siq kepitune, "Qul innal mauta lam tasta'iddulah." Yang tekena ye tetu ke mate nu. Tetu. "Lam tasta'iddulah," laguq ndeq ne siapang diriqne menghadapi kematian. Tetu mate ngene. Laguq ndeq ne siap. Ite ne kan ampun tepecune, insyaallah ite nyiapang diriqte karena ite ginte taoqne mate seno benar, laguq ndeq ne pecu. Ini merasa ndeq ne teterima doane isiq Allah. Ndeq jelas ini mun te ngaji, kumbeqne te ngaji, nenggetang araq ilmu akhirat no. Mbe ilmu akhirat no? Araq surga, araq neraka, araq hisab, araq mizan, araq mahsyar tene, ya. Araq sirat, ini ilmu akhirat. Ya, pelajaran ilmu akhirat sino ketok carante lamun tipaq akhirat. Noh, yang pun keterangan ngenang, "Man aradal akhirah fa alaihi bil ilmi." Sisi mele noq kehidupan akhirat harus ne belajar tentang ilmu akhirat. Sisi mele kehidupan dunia bagus harus ne tao belajar tentang ilmu dunia. Terus si kesiwaqne sino, "Isytagaltum bi uyubi ikhwanikum wa la tarana uyuba anfusikum." Apa kenane? Ye mete kekurangan baturne doang, lupaqne kekurangan diriqne sendiri. Ailah, merongkat peribahasane ngene. Be peribahasane, tedes leq kuku gitaqte ye. Laguq gajah leq julun penggitaqte ndeq tegitaq ye. Ini sebuah isyarah dengan mete kesalahan baturne. Laguq ndeq taoq kesalahan diriq diri. Apa ngene? Ye cerewet ye ngene. Ye si muni paling cerewet. Hah? Kadang-kadang dah, ye bahil ye ngene. Laguq ite si munine pe bahil dah lain. Ndih. Ite ngene Mete aib batur te doang, selapuq te sine araq ke dia te bede kekurangan. Bedue. Bedue lapuq te, tiang pelueq kekurangan. Ndah, nggih, lueq kekurangan. Mun te mete kekurangan, besei te manusia sempurna, kecuali Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yang pun Nabi dalam hadis ngenang, "Ihsinu mautakum." Dengan si mate ni inget bagus dah. Iku mbe nampe nengeno, jelas bede kesalahan. Laguq ndaq inget kesalahan bagus ne. Taoq ne si Nabi wah. "Ihsinu mautakum." Bagus ne dengan si mate inget ne. Ya kumbe ne, yakin wah araq kesalahan te sebagai manusia. Demikian juga aib te sino. Ndaq te terus doang mete kekurangan batur, laguq lupaq te kekurangan diri te sendiri. Mungkin batur aibne araq due aibne, laguq ite puluhan aib te. Ini menurut ulama sufi, penyebab ite merasa apa? Merasa ite no ndeq teterima doante siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si ke-10-ne sine, "La dafantum mautakum lam ta'tabiru lah." Lueq ite nguburang batur te, laguq ndeq tepiaq ie jari pelajaran. Karena dengan mate kan langsung doang ite nang kubur. Laguq ndeq tepiaq ie jari pelajaran. Padahal mun tegitaq ie batur te si ninggal sine, selapuqne dateng jero ite. Ite dateng, keluarge dateng, harte bende dateng. Suwe-suwe uleq ite, ape ke ngenteng tono? Ape ngenteng dase mate ne? Berdasarkan hadis Nabi, amalne. Kan ngono. Berarti ape kenane? Setiap tengah-tengah nang kubur no, te berusaha terus-menerus ningkatang amal soleh te. Karena ino jadi bareng te leq kubur. Nyampe Nabi menteng adu dalil, hadis, "Tatba'ul mayyit," kena salah. Sing ikuti dengan si mate sino telu, ahluhu wa maluhu ngena wa amaluhu. Ya, fayarji'u isnani, uleq due, wayah beko wahis sing ngenteng araq sekeq. Si mbe si uleq sine, hartene bareng keluargene. Joang dait ruan linggis, ruan tiper, uleq tiper no. Lalu ite ngatong ya keluarge uleq ite, si ngenteng adalah amalne. Yang pun sebut tiada keterangan sini, bahwasane ndeq dengan si merasa ndeq terima doane siq Allah sine 10 penyebabne. Ini leng ulama. Laguq ndeqne leng Nabi ne leng ulama tasawuf sine. Laguq mun Nabi jane bah suruqne jaga makanan. Karena sai-sai temele awakne sine lukmah sesuap dengan sesuatu si haram selama 40 jelo, ndeqne teterima doane siq Allah Subhanahu wa Ta'ala berdasarkan hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam. Terus jemaah hari raya, jemaah sekalian, sebut temen nyebut doa, ndih. Malam-malam tanggal 10 berdoa. Bahkan engkene kan wah rubin terbahas kemuliaan 10 sine, araq nyebut ya sejelo tanggal 6 ini pada ya 10.000 jelo leq bulan selain. Yen te ibadah ne nyebut ya leq malam tanggal 9 Arafah no pada ya mare temete Lailatul Qadar. Lailatul Qadar sino khairun min alfi syahr, lebih baik dengan 1000 bulan. Ini kemuliaan. Ndaq sia-sia ini, ndaq tesia-siang ya. Pas tanggal 6 ini, karangan 3 jelo waktu ente leq al-asar ini. Sing badaq ite Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini apa kelebihan hari-hari, kelebihan bulan, walaupun bulan dengan Allah, laguq Allah miaq ya beberapa bulan mulia. Minha arbaatun hurum ling Al-Quran, leq antara si 12 bulan seno, empat bulan temuliayang siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jelasang ne siq Nabi, leq antara bulan, bulan Zulhijjah, leq 10 pertama sine mulia. Sing badaq ite Rasul sallallahu alaihi wasallam. Selanjutnya hari raya jemaah, selapuq te hari raya. Ini kelebihan. Dengan hadis, "Umirna an nakhruja." Kami suruqne selapuq sugul hari raya. Fanakhrujul huida. Dengan si haid-haid sugul. Wal awatik, gadis-gadis sugul. Wa zutul hudur, ne nyebut ya, bareng dengan gadis pingitan. Ya, nara dengan ini ne sugul luar, sugul suruqne siq Nabi sallallahu alaihi wasallam. Laguq apa? Ada bingung, ih, bekan ite si ndeq sembahyang suruqne sugul. Fa ammal huida ling Nabi, Ie naraq ide pade sugul jemaq dengan siq haid sine, fayashhadna jama'atal muslimin, ide nyaksiang dengan Islam, ide milu syiar. Syiar apa aranne? Syiar Idul Adha, wa da'watuhum, ite dengerang khutbah, ajakan khotib. Ya, hadir jemaah masjid luar laguq ndaq ketaek. Ndih. Yang Nabi ndah apa ngena nyebut ya, wa ya'zalna musallahum, ndaq de gawe sembahyang. Karena ite haram dengan siq mens sine haram ne gawe sembahyang. Leq hari raya suq ne taek. Gen de ngumbe? Syiar Idul Adha, syiar hari raya. Gen de ngumbe? Gen de menuhi panggilan agama. Gen de ngumbe? Gen te dengerang ajakan khotib-khotib Idul Adha. Jelas ini. Nah, ini ndih jadi perhatian jemaah. Selapuq suruqne, ndaraq kecuali lamun Jumat jane kami si meme wajib, si nine kanggo. Silahkan. Bahkan araq riwayat, araq sopoq sahabat hafal ie Quran surat Toha, ie kumbe nampun hafal siq serengne bejumat, siq serengne denger ie lengan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah mun kereng baca ie siq dengan, kadang-kadang hafal ite. Siq kereng ne baca siq Nabi waktu khutbah neleng hadis, sampai araq sahabat hafal ie ayat sine. Karena ie doang bacane siq Nabi. Ini nandakan bahwa dengan nine sine silahkan ne berjumat, ie ngaji masih dah ini. Ha, termasuk leq hari raya. Ndih, lembe ada hari raya jemaah. Nah, ngetang ndih. Kumbekne dalilne pertama, innama ya'muru masajidallah. Dengan Al-Quran sine, de pade rameang masjid. Sinjuk te ngerameang ya Allah. Ndaq masjidne sepi, ke lapangan rame kebalek ini. Ndeq naraq dalil nyuruh ite ngerameang lapangan baca Quran. Quran ngenang innama ya'muru masajidallah. Apa artinya? De rameang masjid nu. Man amana billah wal yaumil akhir, lamun de tetu pesadu leq Allah, de sadu leq hari kiamat. Mun de tetu beriman. Mun de beriman, beke rameang selain kan pada bahasa. Mendih. Apa te rameang? Masjid. Bahkan keterangan hadis Nabi, apa yang nyebut ya, ahabbul bilad ilallah masajiduha. Tempat si paling tercinta insyaallah masjid. Paling tercinta insyaallah. Paling terdemen insyaallah adalah masjid. Wa abghadul bilad ilallah. Tempat si paling ndeq tedemenang siq Allah, aswaquha, peken. Hadis ini. Peken ini tempat ndeqne tedemenang siq Allah, maraq bahasane. Kan dengan bahasane. Nah, hadis ini. Karena wah dia peken. Ai lah ini. Macam aku dalam peken ndih. Ai lah. Yang pernah sebut ya. Hadisnya abghadul bilad ilallah. Ya, sesuatu si te kurang senangin masih tempat sino adalah peken. Tempat si te senangin siq Allah adalah masjid. Suruqne ite ngerameang. Ya, kejemat hari raya di masjid taoq te. Sehingga leng Imam Syafi'i sina, fa in amara baladun fakana masjidu ahlihi ya'ummu fil a'yad, ngene. Lamun masjid de, misalne masjid te sina tamanne 1000, lueq te 600, bau kita naoq ini ya. Bau. Leng Syafi'i, lam ara annahum yakhrujuna minhu, menurutku leng Imam Syafi'i, ndeq naraq alasan de gin sembahyang leq tempat lain. Laguq lamun masjid de taman 500, lueq de 3000, bendera tadah ino. Deh, bendera tadah, beru te mete tempat si lain, si luas, beru te tipaq lapang. Luar biasa pendapat Syafi'i. Apa yang pendapat Syafi'i? Lamun bau nampung masjid de, ndeq naraq alasan de hari raya leq tempat lain, kecuali leq masjid. Laguq lamun ndeq bau nampung, nah, atau ilat gempe selaeq no. Kami wah tene, kami hari raya tuh di bangket tau kami. Hah? Dateng penghuluna, almarhum penghuluna, kangen yang ka jemaah napa bajan-bajan tu, apa ngene? Belamun de hari raya leq masjid ngene ba kami ndeq kami hari raya ngene. Kumbena karena gempa de bani ngene. Nah, ngene masalah. Jadi, terus mudah-mudahan musyawarah ba terpaksa tuh kami hari raya. Kebetulan wah ne begabah luas tempatne ba sono tuh kami hari raya. Ilat aranne sino. Ya, ilatne apa? Mara beruq kelebihan ba apa kenane ba bau tepete si tanah lapang no, nggih. Ya naraq dengan ngene jemaah sekalian, apa ngene qila fi'luha fis syara' afdal. Tesembahyang hari raya di lapangan jauh lebih bagus ketimbang di masjid lil ittiba, ngene kena ite ngikutin Nabi. Warudda pendapat sine ling ulama Imam Ibnu Hajar Al-Haytami dalam kitab Tuhfah aranne pendapat sine tertolak. Ya kumbe nampo tertolak annahu sallallahu alaihi wasallam innama kharaja ilaihi li sughari masjid. Nabi entalai ampoqne hari raya leq luar karena masjidne kekecilan ndeqne bau semaiq mara base. Saya menteri kita ya, lamun sembahyang berjamaah biasa, araq sesap kurang dengan sembahyang. Laguq lamun hari raya, mbe dengan manusia, no? Ai. Tahu ya kan? Hah? Kalau dengan bingung bang, nah, karena nini hari raya no sunat, sembahyang berjamaah sino wajib, karena kurang berjamaah sunat itu lueq dengan. Deh, karena kesunat ini. Seharusnya jemaah ini bilang jelung kan jemaah wajib sebenarnya kan. Deh, ini angkat ini dalam hal sini ba apa namanya butil ulama sini. Lamun araq ngenongkat nengenang di lapangan lebih utama karena masjid kecil. Nengka leq Mekah Madinah, dedait ke dengan sembahyang lapangan sekumbe beleq Masjid Masjidil Haram. La ilah, masjid paling beleq jutaan isine. Yang pe ne lebih mulia Masjidil Haram. Kumbe ne karena Masjidil Haram masjid terbesar ndara beleqan jutaan. Naraq dengan sembahyang lapangan, wah. Leq Nabi entah persembahyang lapangan, kumbe ne karena masjidne kekecilan. Deh, makanya maq bah tu tipaq deh. Be terus sembahyang leq kecuali ndeqne bau semaiq. Laguq araq dengan bertahan dah dua kali ne hari raya ne. Maksudne, tidak kesedeng kan? Bertahap ya. Ndeqne mele dah leq lapangan. Karena lapanganne kan dia terjamin kebersihan. Teme sandal de kotor. Luan ting sempi, ndeq naik lapangan jaran, macem teme. Laguq lamun leq masjid, sana kita manuk syuk ne. Angkun jaga keamanan kebersihan. Lamun lapangan, lai mel, lai lah, bemacem teme. Hei, ndih. Nah, kira-kira ino pandangan ampoq si penting adalah leq masjid. Laguq lamun dalam keadaan darurat, ndeq tebau semaiq, baru ampoq te leq luar. Paham deh, neh? Mbe taoq daging hari raya? Harus ke? Ha, harus lamun tekecukup. Nah, pas siap ini lamun ndeq tebau semaiq, nah, baru deh. Laguq pesen tiang tene ba sok ndaq ndeq pada hari raya. Si kedua, ite sengaje ndaq telemaq uleq tunggu khutbah lengan khotib no. Selesai. Karena dua sebut si Nabi, ini cara kami ini sembahyang sampai selesai. Suahane sine, apa, sembahyang terus berkhutbah, dan keterangan hadis lain, suahane sine baru kami ampoq kami nyembelih korban. Si kedua tentang kurban. Si perlu tetap, pertama syarat ite si ngorban. Pertama Islam, kedua merdeka, si ketelu akil, si keempat mampu. Mampu ite pada ngor. Si kedua, syarat-syarat hewan tekorban. Lamun domba, tadi domba, umur setahun atau lebih, laguq gigi nentong. Lamun syat, apa ti syat, bembeq, umurne 2 tahun. Atau gigine musinnah, entong. Lamun sampi, umurne ndah 2 tahun atau lebih. Lamun unta, minimal umurne 5 tahun. Ampun bau tesembelih. Paham deh, nah? Domba setahun, laguq musinnah, tong, nyali hukumnya, lamun bembeq 2 tahun. Laguq ada keterangan hadis, "La tadzbahu illa musinnah." Ndaq de sembelih hewan kurban, lamun ndeqne sampe musinnah. Apa ti musinnah? Lamun ndeqne mantong gigine, mada bahasan. Ye aran musinnah. Fa in ta'assara alaikum, nah, ne, lah ide meteng kelamang ide wah. Buiq aneng ide wah. Ya kena ne, ta'assara, lamun de kesulitan, fadzbahu, silahkan de nyembelih, juz'atan minad dha'ni, ngene nyebut ya, napa de mare domba no. Domba no setahun ngene. Laguq lah ide mete ya. Mete deng kelamang julu ternyata ndaraq bembeq si umur 2 tahun misalnya, ndaraq si musinnah. Ternyata enggak-enggakne. Nah, ini aja ba suruqne ite laguq duah mete ya. Paham deh, ne? Nah, ini aja syarat nanti. Jadi syarat ite si bengorban, syarat kurban no. Bendah ya sina, merarubin tersebut ya sini ne kanggo tekorban si rusak penglihatanne. Ndeqne kanggo tepada kurban. Si nyata sakit. Nah, kenyemaq syaratne sina araq ya. Karena ke penyakit PMK, penyakit mulut dan kuku, ngene nyebut ya, ulaq ite ngadu keterangan dokter hewan. Lamun dokter hewan yang sehat, kelorang wah ya. Sembelih wah ya. Fatwa Majelis Ulama ndah ngenang, lamun sakit, sangat sakitne, ndeqne bau tekadu kurban. Paham deh, ne? Nah, ndih, ndaq ne nyata sakit, bareng ndaq ne kurus, ngene nyebut ya. Sunat waktu ente pada nyembelih, jemaah sekalian, be ya sina, baca bismillah, baca selawat, baca takbir, bareng terserah ya tipaq Allah. Berdoa waktu ente nyembelih, apa ente berdoa? Hadza minka wa ilaika minka. Ya Allah, mare basante nikmat sina lengan sida ya Allah, gin kajuliang kanak sida ya Allah. Hamdah. Terus bendah ya tena makruh waktu nyembelih, pertama tekasar le sempino, ndaq kasar lalu. Ndaq teberlaku kasar le sempino. Si keduane, mungkin ya nina misalne, pelegaq te ya perah ai susune tembit anune. Ndaq, ndaq, makruh. Ndeqne haram, ndih. Ndeqne haram sina. Si ketelune sina, ndeq tenghadepang ya hewanne menghadap kiblat. Makruh. Harus tehadepang ya menghadap kiblat. Hewan sina ngene nyebut ya, mun tewah niatang ya nginte ngorban, ampoq tejual ya makruh hukum te. Misalkan ngorban, kareng dua jelo sun-sun jual deh ya. Makruh ini. Kurang bagus dan jual korban te siwah niatang te pada kadu ngorban sino. Paham dong kan ini? Hah? Ini ndih. Sedangkan syarat-syarat penyembelih sino Islam. Mun dengan luar Islam, ndeqne sah ya. Ndih. Si keduane dengan meme. Si ketelune ne baligh, ne berakal. Ini dengan si nyembelih sino. Si ke selanjutne ndaq ne dalem keadaan ihram lamun ne gawe haji. Jadi kanggo dengan dalam keadaan ihram nyembelih, nyembelih apa arane? Nyembelih hewan kurban no, ya. Benah ya ketika tesaratne sene si tesembelih seno telu halak. Apa tesembelih? Halak tukang sembelih ini. Apa te halak sino? Mana halak no kerongkongan tau ne sugul napas. Si keduane sino arane mariq, mbe mariq sino lengan ne ketu-keti makanan. Araq dengan kangkah tene sebagusne, sempurne ne buiq lendongne dan nyembelih. Ndih, aku makruh ibadah lamun ne polong sekali. Besiang otakne kan cawak, makruh. Dengan nyembelih makruh. Ini haram, makruh. Wajdan sina aurat beleqne terpotong kiri kanan. Wajdan. Telu ini nyembelih. Karena duit nyembelih, dia mati-mati dah mungkin telu ini dia sempurna. Saluran pernapasan, saluran makan, bareng wajdan dua urat lah ini. Insya Allah lamun tetelu aman, pecat ya sini. Ndih, ndeq ne wanen manuk nu. Laguq si nyembelih ye sino, yaraq kadang-kadang ndeq neman putus. Sehingga ngelamang. Lain ke malah mun bebek je suwean memang fitrahne no, ndih. Mun manuk je ya, mesti selesai. Lamun bebek ngelamang bareh ya, ya kebalang kecil ndih. Ne wah fitrah. Nah, kadang-kadang bueq no laguq sebagusne no, nah, bueq kerider sembelihan. Ketika dengan nyembelih sino, ndih. Mbe dah ya ketika nyembelih sino, pakaian di sembelih sino. Jadi sebahagian sino sade ya mangan nginem. Ndih, sade ya hal-hal sunat nyembelih, mbe ya sino tengadu alat si tajem. Bahasa hadisne, "Innallaha katabal ihsan ala kulli syai', iza qataltum fahsinul qitlah, wa iza dzabahtum fahsinuz zibhah." Nah, nyebut ya, "Wal yuhidda ahadukum syafratahu, wal yurih dzabihatahu." Suruqne ite selaputne berbuat baik terhadap sesuatu, termasuk lamun de nyembelih, ne nyembelih dengan cara baik. Mbe cara bagusne, "Fal yuhidda ahadukum syafratahu," ladek de nemerang mare bahasa. Ya, nemerang. "Wal yurih dzabihatahu." Apa kena "wal yurih dzabihatahu" sino? Ne seneng te sembelih no sade mangan julu. Yang te nyembelih bareh jam 8, jam-jam 6, 7 sade ju ya mangan. "Wal yurih dzabihatahu. Innallaha katabal ihsan ala kulli syai'." Wajib te berbuat baik sekalian sesuatu sehingga sampai lamun te pada nyembelih, nyembelih dengan cara baik. "Idza qataltum fahsinul qitlah," lamun te membunuh, membunuh dengan cara baik. Ide kira le bangket, tokol ide le apa pelangkan, sekeq gigit ide apa semangah anu. Si siriq de baitang de bobok sedut de, ndeq de kanggo nyedut. Si kado bakar, si kanggo bakar Allah. Kanggo de semate ya, laguq leng Nabi ente, "Idza qataltum fa ahsinul qitlah." Ibu-ibu tiang lamun de goreng empaq, semate julu empaq nampo goreng. Ndaq metek le apa aranne, le minyak noh. Maka-maka nengke minyak no yang mudaq laloq no turun minyak no deh. Ha, ampo de ngerepek ya, hati-hati. Nabi ngenang, "Idza qataltum fa ahsinul qitlah." Lamun de pade nyemate, nyemate dengan cara bagus. "Wa idza dzabahtum fa ahsinuz zibhah." Lamun de pade nyembelih, nyembelih dengan cara bagus. Mbe carante, "Wal yuhidda ahadukum syafratahu wal yurih dzabihatahu." Sembelihan te nemerang, si kedue ne si te sembelih no ne seneng sade ye mangan julu. Paham deh, ne deh. Laguq si nyembelih ini, ne deh. Sedangkan lamun dengan, ya, dan si hal-hal sunat si nyembelih no, alat ne tajam, biasane sembelih sino di atas rusuk kiri, melakukan penyembelihan sino sisi kiri. Hal-hal si makruh nyembelih mare si beruq sino, apa aranne, ne polong belongne, berpisah otakne kance awakne makruh. Si keduene, dengan nine nyembelih kanggo laguq makruh. Paham ya? Makruh dengan nine nyembelih. Hah? Ini makruh kanggo ya, laguq makruh. Laguq misalne kekepek manuk no, ndaraq dengan meme sembelih wah ya. Ini masa ibu-ibu tiang deh, baca bismillah sembelih wah ya. Laguq lamun araq meme, meme no de suruq. Paham deh, ne? Ndak ke ngenang de kanggo nyembelih ngena, ndeq ngumbe-ngumbe dengan nine no nyembelih. Laguq hukumne adalah makruh. Lamun araq dengan meme, lebih utame dengan meme. Paham dong kan? Ini ndak ke araq dengan meme, meh aku nyembelih, aku girang ngaji ngene menang. Ndeh. Nah, lamun ndeq araq sama sekali ya silahkan ngene. Nah, jemaah sekalian, ketika te pade ngorban, mane tetep saling ingetang. Pertame, si nggak ngorban, ndaq nengharepang pujian. Ndeh. Si keduene sino, ketika te ngorban, ndaq ne bedoe syarat. Meh aku ngorban, laguq sade aku 10 kilo syarat aran. Ndaq ne besyarat. Ya. Atau ngorban deh, laguq ndaq sade ne, ne sade. Sementara berhak mau ndaq syarat, pokokne ndaq ne bersyarat. Paham deh ne? Setelune sino ndaq terus sebut-sebut ya. Ndaq sebut ikhlas. Karena ibadah no ikhlas tipaq Allah. Wa ma umiru illa liya'budullah mukhlishina lahuddin. Ya kumbe nampe te ngorban paling tidak empat hal. Pertama, tauladan. Te pade contoh, ke sifat kehambaan Nabi Ibrahim kanca Nabi Ismail. Contoh ini, karena Allah selinder artinya. Bayangkan sai te bere nyembelih anak. Kecuali Nabi Ibrahim yang uji siq Allah. Laguq siq ikhlasne, siq benar-benarne rela ya. Karena rela, turun firman Allah, "Hai Ibrahim, maraq basante, aku nguji side." Wah lulus dengan ujian, gantine Ismail. Ini sebuah luar biasa. Kita kan ndeq, apa kenene tene. Nah, dalam tingkatan sini jemaah, mun araq pendidikan anak dan araq gurunan jintit ya, tedoang wah yang no bahasa. Deh. Maksudne sine yen didik ya. Amdene yen didik ya. Pokokne soalne benar jane doang wah kita Nabi Ibrahim no pengorbananne, penghambaanne kepada Allah. Ndaraq artine kecil selain. Yang pun tenang. Bismillah, Allahu Akbar. Allah Maha Besar. Apa kena Allahu Akbar? Selain dengan Allah, ndaraq arti kecil maraq bahasane sine. Karena kena sembahyang dah. Mun sembahyang, selapuqne Allah. Hanya dua, sami Allahu liman hamidah, kanca assalamualaikum. Selain Allahu Akbar, Allahu Akbar. Yang pernah Allahu Akbar. Selapuqne ndaraq iti sebenarnya. Mun araq berarti ite nganggep ya lebih beleq dengan Allah. Seharusnya site inget Allah si Maha Besar. Ngeno mule. Apa ti Allahu Akbar? Allah paling beleq. Nomor apa? Allah Maha Besar. Mun ngene ongkat sini, selain Allah, mule ke nine kanggo hadir leq diri te mule. Waktu ente pada gawe ibadah. Demikian juga ketika te ngorban ikhlas karena Allah, ndeqne karena lainne. Si kedua sine menghilangkan sifat hubbud dunia. Apa ti hubbud dunia? Cinta leq dunia. Larangan, mbe perintah? Talabud dunia. Kepete rezeki karena ite idup leq dunia. Perintah ino, pete ku, peno Quran, "Wabtaghi fima atakallahu daral akhirah, la tansa nasibaka minad dunya." Maraq basante ke pada ngaji. Waktu ne ngaji sine, laguq ndaq de lupaq bagian de leq dunia. Ne bagian ini talabud dunia. Beda talabud dunia kanca hubbud dunia. Be hubbud dunia, beramal ndeqne bani, besedekah ndeqne bani, ngorban ndeqne bani, hubbud dunia, arahne cinta leq dunia. Si ketelune sine menghilangkan sifat tamak leq harte. Ndih, tamak, mbe dah ya sine, intine nemang jiwa sosial, bejiwa sosial, te pada saling sade. Karena keduanya yang te Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Si keduanya sine hubungan te tipaq Allah, hablum minallah tene bagus, hablum minan nas tene bagus. Be minan nas kurban. Ya, mbe hablum minallah sembahyang. Sembahyang hari raya no hablum minallah. Memang hukumnya sunat, laguq dengan ahli no, yen te sembahyang subuh wajib si sembah te. Yen te hari raya jemaah Idul Adha si sembah te. Kan padane. Dengan te sembahyang wajib nyembah Allah, te sembahyang sunat nyembah Allah. Laguq hukum pekih doang, subuh sino sembahyang wajib, hari raya Adha sino sembahyang sun. Laguq pada dasarne, te sembahyang wajib, sembahyang sunat, ite nyembah Allah. Ndih, ndih. Kaya sembah te sino, ya. Makanya yang ngajar ite. Mudah-mudahan terakhir tiang sampean tene inti korban sine, si paling bagusne sine, ite yang nyuruh te si agama, tenapkang apa si cintain te si Allah. Yang pal Quran ngena lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Perhatian sebuah hadis dengan Anas, apa kana Abu Talhah radhiyallahu an. Penutup tiang ne, ndih. Abu Talhah sahabat Nabi, aksaral ansar bil Madinah. Ye paling sugi sahabat Madinah. Ye paling sugine. Si aranne Abu Talhah. Paling sugihne. Apa ne nyebut ya? Man kana ahabba amwaluhu ilaihi yarja'a wa kanat mustaqbilal masjid. Jari ye bedue kebon. Kebon si paling demenangne sine aranne Bairuha, di samping Masjid Madinah. Kana Rasul sallallahu alaihi wasallam, wa yasrabu min ma'in fi taibin. Ketika ne tame tipaq masjid Nabi nte tame leq kebon no. Biase nginem Nabi nte leq kebon. Paling tesenengang, paling tecintain siq sahabat Abu Talha. Ya paling sugih ne sahabat Ansor ne. Nggih, leq kebonne dekat Masjid Nabawi. Ketika Nabi Masjid Nabawi selalu tame leq kebonne nginem. Ngene nyebut dalam keterangan hadis. Qala Anas falamma nazalat. Ketika turun ayat Quran ngenang lan tanalul birra hatta mimma tunfiqun mimma tuhibbun. Ketika turun ayat sine ngene nyebut, ya qama Abu Talha, ya Rasulullah. Innallaha ta'ala, Allah berfirman, lan tanalul birra hatta mimma tuhibbun ngena, wa ana ahabba ilayya, maraq basante, ya Rasulullah, kerakaq tiang araq, ndeq naraq tiang paling cintain kebon sine. Karena araq ayat merintah tiang ke, tiang ngamalang ya kebon sine. Kebon sine ngene, tiang ngamalang. Tiang nyade side kah bagi wah yang maraq basan. Ini siq paling cintaine siq sahabat Abu Talha. Seorang sahabat Ansor paling kaya leq Madinah. Ya, siq paling demenangne sine kebon saq araq leq Masjid Nabawi. Kebon ini sering Nabi tame nginem aiq dalem kena aiqne bagus kena. Ketika turun ayat lan tanalul birra, langsung ya siq paling demenangne sine sedekahangne tipaq Rasul sallallahu alaihi. Laguq ndeq kembe siq Nabi bagianne dengan si miskin terus kebon-kebonne sine. Artine ape tene ketika te ngorban sine pada dasarne siq bagus, siq demenang te, siq demenangne, siq ape syarat-syaratne ngoneq, ndaqne kurus, bukan be siq demenang te. Nggih, mudah-mudahan sine. Kenggaqne wah ini mudah jadi pedoman te jemaah ginta male Idul Adha kance kurban. Enggaqne nggih. Kekarengan dengan side karengan mune araq, kena buru lengan tiang wah ini nggih. Ini ada kesempatan waktu, sanara deside nengke syukuran jelas, silahkan. Baik siq tiang bahas maupun siq ndeq tiang bahas, mun araq silahkan. Yang amal almarhum inaq amaq tiang siq wah ninggal. Amal wakaf? Ndeq, wakaf. Oh, ya. Pire ne? 300. Ah. Ada kurang jelas? Atau cukup, wah? Ya, ya. Ya. Lueq, lamun sembahyang pitu. Tazallulan, tabazzulan, ya, tasliman, tamallukan, niku model-model, sifat kehambaan. Deh, leq sembahyang pitu. Lamun leq sebut luar lueq se, ite lemah, ite termasuk dengan kurang, ndaq teparan dirite, ite jahil, ndaq teparan dirite alim. Sifat hamba. Nggih, ite pelupa. Ailah, mahalul khata wanis. Lueq sifat kehambaan te. Kan ite ne selapuq pakir. Pakir sine merasa kurang, ya, muntah merasa. Ingetang Imam Ghazali sine, sai-sai merasa dirine cukup, saat sine tipu dayane wah ye si setan. Wah, cukup sembahyangku, cukup ibadahku, wah, ngene. Ini modelne dengan tipune si setan. Selalu te merasa pakir, kurang ibadah te, ake te tingkatang ya, kurang ilmu te, terus doang. Deh. Mungkin anda, saya ada ngaji, tiang ngaji, nah, terap yang mutalaah, tiang baca, ngaji lengan alam, macem aja tiang. Deh, macem aja no, ya. Nah, kadang-kadang dah piran jumalenan tiang araq kance temu. Ye becerite, ape ceritene sine, araq dengan nginem khamar gawin. Hamar-hamar doang, laguq ndeq mabuk, mbe hukumne? Siape ngene nyebut ya? Kan de nginem ngene. Ndaq mereku. Aku ndeq ku sembahyang, ake ndaq ndeq pade sembahyang. Aku nginem khamar, ndaq pade gawe khamar, no alasan. Carane. Oh, ya. Tene waktu dialog, waktu ne, ilah, sampai jam 11.30. Nah, artine pengaji mesti ndak. Kan araq manusia ternyata petujuanne, ape dengan ketuan kan nginem khamar ngene, ake ndaq pade inem ya. Ake ndaq pade inem ya, ngene. Haram sine ngene. Meno carane, padahal memang khamar sine haram. Laguq kan lain-lain sane ane deh. Ngaji masih aran duit carane sine. Dia kan dengan si dakwah, biasa dakwah di masjid biasa no. Dengan si dakwah di pantai, dengan si dakwah di kafe ini luar biasa. Yang ngajak dengan dalam kebaikan terus ngingetan. Yang model deh sifat kehambaan merasa fakir, ndaq temerasa cukup. Ya, merasa jahil, ake terus-menerus tepada melajari hukum-hukum Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi terkait dengan sembahyang dua hari raya niki, Ustaz, hari Jumat yang kebetulan waktu dan jelo niki pada jelo Jumat. Nah, jadi araq sebuah pendapat, mun tuas sembahyang hari raya, ndeq teulaq bejumat. Jadi, Ya, yen kebetulan hari Jumat hari raya, memang araq hadis nyebut ya, si sadeqne ndeq bejumat dengan mawali tu di gunung-gunung. Silahkan Nabi, laguq aku bejumat leng Nabi. Seside misalnya tuh di gunung muda tulak malak, ndeq mampu cukup wah. Laguq cukup pita leng Imam Ibnu Hazmin, apa nyebut ya, ya beda. Ndeq de nyukupang hari raya si Jumat. Hari raya sine sunat, Jumat sine wajib. Beda sine. Ya? Jumat sine wajib, lamun hari raya sunat. Ndak mungkin hari raya ngalahang si wajib, sunat ngalah si wajib. Yang pun mazhab Syafi'i, yang kebetulan hari raya Fitri atau Adha begabung leq jelo Jumat sine, tetep hari raya, tetep Jumat. Karena hari raya ini hukumnya sunat, ndeqne bau nanggung wajib. Lain sembahyang sunat, lain sembahyang wajib. Mun Jumat sine wajib, lamun hari raya sine sunat. Ndeqne bau nanggung ya. Ini oleh Imam Ibnu Hazmin dia. Leq hadisne sine mujammi'un nyebut ya. Man syaa falyusalli wa man syaa merebas, side mele bejumat silahkan. Side ndeq silahkan. Laguq apa Nabi entah? Wa inna mujammi'un, laguq kami tetep kami bejumat. Nabi tetep ne bejumat. Ya, kan ulama no nafsirang ya, sahabat di gunung jauh. Lamun nengke jendara alasan te karena hampir bahkan setiap gubuk dia sekeq masjid, ne dua telu masjid. Dia telah kesulitan ngono. Deh. Musti jawab-jawab leq masa Nabi, silahkan suruqne si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ini kan si mazhab Hambali. Ya, sekali jari lamun ite jane lain alasanne sine, lain sembahyang hari raya, lain sembahyang Jumat. Hari raya sine sunat, sedangkan Jumat sine hukumne adalah wajib. Ini ndih. Wah, terdengar mara pertanyaan ini ba, nah, entah ya, dalam kitab tafsir, Tafsir Azhar juz ke-30 jelasan ini ya. Juz ke-29 jelasannya tentang yang bahas tafsir Quran surat Jumat. Ini kebetulan berkumpul dua hari raya ngumbe ngene. Nah, ini pendapat dengan Syafi'i ne tetep berjumat karena sembahyang hari raya, sembahyang sunat ndeqne bau nanggung si wajib. Ini alasan. Nabi pun ndeq sembahyang Jumat, sembahyang laguq sahabat si jaoq suruqne ya bau ya lamun ne mun ne kesulitan dateng malek setelah ne hari raya. Ngono model ndih. Nikmat paling mulia iman kance Islam. Nah, pada kesempurnaan iman di Islam. Kesempurnaan iman Islam niki biasa telu. Lalu Bapak Tuan buat ngun, yakni nyusun beketuan kan. Kesempurnaan iman Islam empat. Pertama, mutabakah hati dengan lidah. Kedua, mutabakah yakni anggota bareng nyawa. Ketiga, mutabakah apa nah, ilmu bareng dalil. Keempat, mutabakah suami bareng istri. Padahal ini nih kejam. Padahal ini. Jadi memang leq kitab no nggak terus sebut nah. Lamun paputuan bok no laeq, ake ndaq tengantok. Yang pun ngenang pertama mutabakah, todok kance ate mutabakah, bekerombokne ya. Ne mutabakah nine kance mame. Ndaraq kitab nine kance mame. Deh. Hanya putuan telu ino. Kesempurnaan iman kance kesempurnaan Islam. Ndih. Misalnya kan mutabakah anggota bareng apa? Mutabakah hati dengan lidah kita. Ya, maksudnya ngene. Kejun ndih. Ne sesuai ongkat todokte bareng atin. Lamun atin te ngenang ye, todokte ndah ye. Lamun todokte ngenang ndeq, atin te ngenang ndeq, ndaq ne todokte ngenang ye, atin te ngenang ndeq. Munafik aran. Harus ne bersesuaian. Ya, lisan kance ati. Ne mutabakah, ne sesuai ati. Nggih. Ne sesuai dalil kance madlul ngene kan, ne sesuai ongkat gareng pegawean. Nggih. Nah, nah. Enggak nah ke kutah ya. Selesai nggih. Nah, mbe Ibu Emma. Mbe data kurban. Data siq ngorban. Ya, dengeran selapuq dah. Ya, pertama, tiang sampeang. Dengeran jundil. Bareh, bareh, tarik, tarik, tarik je bareh. Iya. Salah, ya, Baihaqi bawa tangkan dia. Salah tanang salah. Bawa tanang. Wah. Ya, dengeran julu nggih. Pertama tesampeang. Ngaji ibu nggih. Ya. Wah. Nah, dengeran julu pertama, karena ite tame Zulhijjah, sesuai siq pengumuman pemerintah bahwa jelo Jumat tanggal 1, insyaallah di jelo Ahad tetap pada hari raya, bareng-bareng hari raya. Yang berpesan sekalian te maraq base sibru, ya ndaq teturut dengan dia bedoe ilmu, ite lamun te hari raya ne sampai selesai. Ampoq teturun lengan mas. Ya, sembahyang, khutbah, ne selesai. Ndaq bilin khutbah. Nggih. Nah, ini tiang pesan leq sekalian jemaah. Si kedua, setelah te pada hari raya, ingetang, si ngorban ite, tiang sebut pertama Ina Usniati Wanasaba, Ina Kusmilawati Gapuk Daya, Ina Hendro Gapuk Daya, Hajah Mukminah Mamben, Ina Temuk Popondong Daya, Amaq Keju Popondong Daya, kanca Haji Arifin, makin bagi tadi. Nah, jadi ini si tiang sebut aranne dengan Wanasaba, Gapuk Daya, ya, Ina Usniati Wanasaba, Ina Kusmilawati Gapuk Daya, Ina Hendra Gapuk Daya, Hajah Mukminah Mamben, deh. Nah, lun lihat, deketi saksiang kurban deh. Deh. Bareng Popondong Daya, Ina Temuk, bareng Amaq Keju. Araq hadir ini? Anakne? Araq hadir? Pondong Daya. Araq ngaji Pondong Daya? Ayo. Ini ke ne dateng leq jelo Ahad, ne saksiang korban, nggih. Nah, si tiang sampeang, Bro, lengan Wanasaba Gapuk Daya dua, Mamben kance Pondong Daya dua. Ini yang wakilin bagi Almanan ya, Haji Arifin, ye te tone ngorban, nggih. Nah, jemaah ya kancane, nggih. Jadi setelah daripada hari raya tempat masing-masing, daripada ketik, nggih, de dateng tipaq pondok, de nyaksiang korban de. Be Pondong Daya lamun de dateng de badaq ini. Ya, anakne si Inaq Temuk dan dengan tuaqne bareng Amaq keju sure-sure ne keti nyerah apa arane, nyerah hewan, bayar hewan kurban ne. Deh. Nah, ne jadi, nah, setelah ne sine leq jelo Rebo jemaah sekalian, ndak lupa ginte ziarah makam. Ibu-ibu muslimat, dengadu pakaian muslimat deh jemaah. Deh. Nah, ya. Belamun ndeq naraq bepapuq ne muslim deh. Ake naraq jemaah nemolah jadi kenangan tono kan, pakaian muslimat Fatayat deh. Dengadu masker. Dia masker julu karena wah, karena ngene, motone ziarah makam te sine, moto perjalanan berpahala karena syariat dengan cara baik, aman lancar, insyaallah ite tekawal si polisi. Rubin panitia wah nyampeang tipaq polisi, mulai dengan Polda NTB, ya, apa, Polrestabes Mataram, Polres Lombok Barat Labu Api, Polres Lombok Tengah, bareng Polres Lombok Timur. Wah ite apa arane, besurat lah deh, akhirnya kawal ite kan. Ini moto perjalanan to berpahala karena ite jaga agama ini syariat dah ziarah kubur no aman lancar, usahaan te sebagai manusia beduit pengawalan, terus sehat. Nah, kata sehat ini harus te bemasker karena pemerintah no ndeq neman masih nyabut ya pandemi no. Karena itu ngikuti pemerintah. Deh, tengadu masker jelas deh. Nah, pertama lite terakhir tipaq te leq kantor wilayah NU. Tu lima tak ikut jemaah tiang wah terus. Kantor wilayah NU Mataram. Kunjukan bangun tono bada jauh serupiah 2 rupiah jemaah kalau beli semen deh. Cuma menara panitia juk kotak de tamang pada siu ke de yu jemaah. Yang bangun kantor pira lantai tono deh, jemaah disaksiang tempat. Ya. Alhamdulillah deh. Nah, jelo apa jelo Rebo. Insyaallah mendeng korban babuk ya sampai Rebo jangan korban. Deh. Nah, at'imu waddahiru de kelorang de simpen. Deh. Nah, mudah-mudahan. Ya, ngetang to te ziarah makam te pada bareng bah. Niatang diri te melihara agama Allah. Ziarah makam ne salah satu ajaran agama. Ya nyuruh ite pada ziarah makam, ake tinget aran akhirat. Jelo apa no? Rebo. Tene langan tangkat pertama, lun penutup te leq kantor wilayah NU Provinsi NTB. Jelas ndih? Ha, ke. Apa malah kena girantang lupa. Nah, wakaf no, wakaf nah alhamdulillah tan sampeang setengah lah wah pembukaan dengan Ayi Lisung, pembukaan dengan Anjani Timu. Ndih, si lengkap sempurna suah nyelesaiang Tibu Tangkok. Jemaah Tibu Tangkok wah lunas wah ya, ndih, tanah wakaf. Nah, ini baru lekan Gapok Lauq wakaf ngene nyiapang keluarga, ndih. Be muslimat Gapok Lauq. Nah, datang keluarga, ndih. Bareng baginya ke Jenas Rudin Satak baginya ke no wakaf, ndih, be Jenas. Iya niatang wakaf, ndih. Oke, nah Quran salat yang catet ya. Mbe si tipaq wakaf, mbe si amal. Mana kena keruan, ndih. Ini tema, wah ini apa rana, wakaf, ya, wakaf. Ini tema. Si pertama wakaf lekan. Baginya ke inati arane senep sejuta, titipne leq Bapak Gina waktu ngaji Jumat, bareng lengan Anjani Barat, wayahane si arane tono. Wiwi ama Wiwi, ini ndih 500, titipne dah lengan Bapak Gina waktu ngaji jelo Jumat. Ini nengke, ini si nengke ini. Ndih, tetap ya tercatat, ngono ya. Nah, mudah-mudahan jadi marang basionekne amal te sine bareng te leq kubur, bareng-bareng te leq akhirat mudah-mudahan. Kenggaq nu tiang sampeang, ndih. Ada lain? Tiang terlupa tiang. Ya. Kirang tiang lupa, bareh pas turun tiang terlupa. Nah, kereseki, nah, bija jarin te si mondok, jelo sien uleq. Nah, bareng de uleq, ndih, si mondok. Nah, si siswa baru, laun leq Jumat, Jumat selaun. Nah, dateng pengurus, pengurusne juluq dateng. Terus leq jelo Ahad, due jelo setelahne dateng santri lama, siwah mondok. Leq jelo Rebo dateng santri-santriwati baru. Jelo Rebo mudian ya dateng santri-santriwati baru. Ndih. Nah, si pertama kali dateng petugasne, si kedua dateng santri siwah julu, si ketelu dateng santri baru. Leq jelo Rebo sore. Ya, kumbeqne Rebo, mudah-mudahan karena Rebo no cahaya. Allah nyiptaang cahaya dengan harapan mudah-mudahan no baru no ya tujuanne nuntut ilmu no maksudne. Ndih. Nah, kumbeqne juluan dah ya, kemudian karena akan ada dait. Araq batune dait akan isah, anu maksudne nah, ndih. Nah, mudah-mudahan ke enggak no wah ino, ya, enggak no yang sampeang. Nah, mara biasa. Pertama, kita bareng-bareng hadiah pahala Fatihah tipaq selapuq gurunte siwah ngajar ite. Mudah-mudahan jari ingette leq gurunte selapuqan. Al-Fatihah. Si kedua, tipaq tokoh agama, tokoh masyarakat, selapuqne siwah ninggal ine termasuk Putana Haji Abdul Rauf. Mudah-mudahan amal ibadah terima di sisi Allah. Al-Fatihah. Selanjutnya, ite pada si beramal atau si berwakaf, si teniatang nggih, si pada niatang si keluarga, ya, ite pada bareng-bareng hadiah ini bacaan Fatihah. Mudah-mudahan amal ibadah diterima di sisi Allah. Al-Fatihah. Terakhir, jangan lupa sekeq jemaah, lamun dah kete misalne leq hari raya, ketua-tua no mun araq ide nganu montor, leq ketua no kanggo mbit steker. Deh. Ketua no jus steker, wajib montor de bestiker. Ya, setiap gubuk wajib sekeq spanduk. Spanduk nengenang Pondok Pesantren Al-Manan Bageq Nyake jemaah. Nah, iye ne lengan Dasalian, jemaah Dasalian. Iye ne lengan Kembang Kerang, jemaah Kembang Kerang. Iye ne bedue 10 montor, misalne montorne 10 untuk aneng makam, cukup sekeq mewakili. Laguq lamun steker, setiap montor sekeq-sekeq. Setiap montor sekeq-sekeq. Gine bait leq ketua pengajian. Ya kanggo, ya gin bait ya kanggo toq nendih. Nah, laguq lamun spanduk neno, ya, bagus mene lime montor, lime silahkan. Laguq ndeqne kanggo, ndeqne araq sekeq. Nah, mene-mene sekeq. Lamun spanduk, lamun steker, wajib setiap montorne ne besteker montorne. Deh. Nah, kenjekene miaq ye ne si panitia deh. Kenjekene nyetak ye nalun. Leq hari raya muda kete, bau de tipaq sekretariat, karangan ketua no ne sadiq. Ketua no tade mbit steker. Nah, deh. Paham deh ne? Nah. Yes, karena sepakatan. Deh. Wah araq sekeq steker ne untuk bayar polisi 50. Steker mobil. Mobil jari sumbangan karena ulah ite ngawal kan polisi no basi butuh ya rokok butuh makan kan deh. Nah, ini tipaq. Nah, kesepakatan musyawarah. Kesepakatan musyawarah. Enggak nah, ini wah enggak ini. Nah, jadi tiang tutup, tiang akhiri dengan ucapan subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Hadanallahu wa iyyakum ila sabilil mannan, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.